Shoutout na pangalan mo, tol? Wilmar Capasio, Shoutout idol. si Wilmar Capasio, napaka-solid mo, tol. Ang ganda ng usapan natin, tol. Idol. Meron akong kwento, isang love story na nanggaling sa kanto. Thank you, idol. Thank you, idol, ha. Thank you, idol, ha. Okay. Saan ba yun? Doon lang, grabing pila, oh. Grabe, tol. Iba ka. Magkano yun, tol? Tayo na, wala pa akong may titip muna sa iyo, tol. Sige, wala akong problema yun, tol. Ay, Ito sikat lang. naman napuntahan nyo, eh. Ito na, eh. Ayan na. Teka lang, tol. Hindi ko alam, eh. Bali, ano pa to, eh. Sobra pa? Hindi, Kulang? Kulang pa yan. Gago pa picture daw, eh. Teka lang, ba't wala yung internet, tol? Teka lang. Ano, dami doon nagpa-picture sa'yo yan. Teka lang, ya. Excited ko eh, no? Pala ko ano mo, tao mo din. Ano? Kasi add ko lang yung ano